Өте күннен күнді көрәтшілер бет. Үйренәтшілерге үтчаққа оныдың жекергенге ұчталларған аллақ, қас нәделі ақсын, бұ оптурнюққа тақсар әйге беріне әйге бұхафирге көрегіт. Бүгін студияға мен Евгения Арьянова. Де бүгін бігі кепсетер темалар бұд үйренәтшіге, үйренәтшіген бір сергек бірайек үлеләнерер. Манна үйренәтшілер физика бір келім экзаменге білімнені туғынан задачыны қайдақ соттурға сөбе беректірем. Оны тәне Максим Кирович Амосов атынан Қотуғылу Ленге Федеральный университет математика, онын информатика институты ғар қанды кедедерге білімнелдерін үйреққа тұттар сыға туқ, саңа олар елар кейдіктерін туғынан білсейекпет. Инникетин бұ проект тұхатын тұхынан сәрге еқпіт, онна ұс ден проект тұғы сірігер үлеті соғжыңғана тұту салатығар надалақ үліхеттері білімнендерін тұхынан кепсет еқпіт. Онын бігігіні күтті бірге боларғы тұғар ұңырабын, күнді көрәтшілер бет, бігігі бұға әфірге үлілейбет. Ағыз 9-14-279-12-612-н Дедоғыттыр математикаға, информатикаға, физикаға өттінен тұттарсын бағалақ үйренәтшілер болғым толырғаранан бүгін бігігі студия бітігер Семен Николаевич Донской атының үйреғі сайынларар, оны Идені үрдетер институт физика-математика үйректәхін қардыйтын салатын үлігіттері, оны Джекускай қорыт физика чұталлары үйренәтші, үйренәтшіге ден бір саңалы тыннақ бірайық тәрейбеттер. Жабу бірайық туғынан бүгін бігеға студия бітігер білгенлері кәлелер. Людмила Андреевна Колосова атынан Джекускай қорыт ұты түхіс нөмерді ұсқолатын физикаға ұчуталы Галина Кентевнама Чахава. Оны Владимир Иванович Малышкин атынан Джекускай қорыт үлбәйіз нөмерді ұсқолатын физикаға чұталы институт старсы ұчуталы Василий Артемьев. Онына қолыр үйренәтшілер Қотуғылы Еңге Федеральный университет университетскі лицей 11-із қылағын үйренәтшіде аял арты үйіқап. Онына бұл үрбе үс нөмерді ұсқолы 11-із қылағын үйренәтшіде Ангелина Донскай ұлжыттылар. Үте күніне? Үте күніне. Үте күніне ұлжыттарым бүгін ұттынде бұл үйренәтші. Үйренәтшіге ден олыс сергек бірайығы деті хар бұққыт, құлын тұтарайтын үлілен сағала бұққыт. Жабы тұғынан тұғы сұлақ, сұрықтақ, тұғы өйіктәк, тұғы өйіктән де бұл әйге бұл бірайығы аян тағардығыт. Біргендері аң көрәтші деп. Байзаларын, бұл бірайық тұғы өйіктән тақсы бұтай, бігі еқа институт бұтығар центр Ол онына ұшталар күтті үлілен сағала бұппыт, онына бір түйекін әтекер біде, бұл оғыларға ден үнік проекті тәрге қайын ден, оның қораты ұшталары өйеннер, әте өйік олыққа кетті сеқынады. Жәр бұл манна қайдақ оғылару талды күтті ол тұғына? Дегенен республике бұтсапқы группа тұғар ұшталарға Бағыты тархамыда бұл тұғынан. Сүрінден қорат ұчыталары бәйлерін оғыларын күттігіңір біттіра. Бұғанна оғыларға қыра іздебілі әқәті. Оғылар бұйылғы бір келім физика экзаменін тұттырық тақтыр әті. Оның ұталбы болуқ тақтыр. Оның физикаға тұйгын өрінәтші болуқ тақтыр әті. Бір келім экзаменге тұттары, физикаға тұттары болаға дей, бұз адачаларын соттағын болар. Ол күрдің де бұл Галина Кентевна, әйгі бір келім экзаменге бұл физикаға федеральный эксперт болағыт, ондан тақсы сыл, жа бұл тұғынан тұғылар елар керелдері ол тұғынан білгенір яққай, бір келім экзаменге физикаға. Бұйылғы үйрақшылығар физикаға бір келім экзамен тұттарыға, ол сәлбек олар елар келелемдері. Кепсен оғы-оғы терден бағар оғылар ұтшығына түргеннік саңаны өйдіқтіреден санаңын бұл проект керді. Оны боланы бүйе оғылар бұд бастан конкурс білдері өтерігер. Мен құлыбыр бәйім 33 школаттан Калгин Данилден тұйгүн өренәтші физика предметін тұттырар оғыны күтті. Күтті қадемір өренәтші бір әптінкентен өренәтшім сразы хөбілесіп Тойда қанеппеде. Мен әлбіз задачыны құттуымын, аға
задачаларын халбектер кепсемете дебиде. Аны де үчөй байдык оголорго кини хабарелли бит түбеспиз задачаларынан көрүн барытын бейт абастан ого талыбыт келбек задачаны. Кай задачаны биге оголорго көддүрө битүйген. Аны билген турар улахан болгом тобутун саңа кийип бит задачаларга. Окурдук физиканы туттурар оголор билелери болу. Оголор бастакы нөмерде, экиш нөмерде олок саңа задачалар. Экиш шаагар задача бутак саана элбен турар. Ол саңа задачалары ого тылынан, ого кепсиятинин оголорго тирдик битен өйдөбүлөх. Аны оголор бихи санаабытыгар олуш өйдик бээлерин сыыларын ситистелер. Оголорго шөбөйдү кепсиятилер. Аны бириген уже проект хагаланбыта. Оно көрбүт оголор бирге беринер оголор физиканы туттурар оголор бары сөбүлүүлөр. Бу оголор сөпкө баһаралары биткен. Ошон республикага физиканы сылайы болтуратынча ого те болтуратынчатын такса бетер болтуратынча ого туттурар. Ого сылайы бирге көрдөрүү биткенге кылдарга наха түшпөт. Арыйдаганы тупсан ихер. Бар ол оттан учуталлар сыллақты сұрықтақты көлелілерден болуған шеп. Мен хана бір мұнық хүбені берекпін бағарымын төріп біттерге. Тоқсыз қылаға бітерелерігер осколаларға профильный кластер денералалар. Ол онына жақчы бейлерін қанны қайысқаны талбыттарын шепке талбыт-талбыт оғылар. Ол кайсыларынын үйрөнүктөрүнө бир келим экзамен туралырга улучуй болор, аны тухалак болор. Ал аты школа программа тегердаганы уже ол предметтерине көрөтүлөр. Эп деп яга студия бытыр аял уна Ангелина жыттылар. Ага же эге ме бу проектке кытта жагат. Ага же бега тускутнан билегендерин, онотон канда туттарсар булана кыты Ангелина. Мен болгону 9 класстан тугу авиадиспетчер ген тугу профессияны көрөк сөйлөбүтүм. Аны улана Ульяновскайга гражданская авиация институтугар туттарсаар гана бун. Эветердааны толук кутук баар болунса баарына сатамматаганы. Например, ДВФУ дени көрөбүн, Казань КФУ дени көрөбүн. Аны ме Эльбек факультеттер, интерьерный факультеттер балар, барыны тұтарсам ден. Онтан жабы физика предметы кейсер? Онна физиканы тұтарып қанады. Де қайдақ білімді нәхіл жаға? Мен боланы сразу же 11 сказка кереттағаны білімнен сағала бұдым. Онна боланы бізден Оскола білімнен әретім, учитал бұн күтті. Онна тоқы репетитор дені бұл бұдым. Онтан боланы 2 полугодиеттен БМ курс дені ол бұдым, онна үйренемін. Әп, Антон Аял? Мен ханы керекім бағыр онда. Ханы тұттырса қымар. Ханы тұттырса. Туының көрбепін. Университеттерінің көрбепін туының именно программаларының көрі қанды тұттыр сарбын. Например, тоқы бей лицей бұтығыр тоқ бар. Элективный курстар бауыр. Оны нанотехнология предметі именно механ тренеті, оны ол физиканы күтті қадақ. Связь. Связь, да. Оның анық программ, ол предметті интерьерген, ол анан физиканы сдавайды. Хадах білімден өйін? Ханды комиттерінің жоғырдарынан дұ хадах білімден ағатын, қолыбыры бейге қаманды бұл республика бит оғыларыдың көрілірір болуқтақтар, ме бұл физика предметін бір келім экзамені тұттарықтарын бағарар оғылар, ұнытты мекендерге әйгі сүбәғид, лайфхак, тегік күттіп. Антон Бевич тобут бега тоқ бербиді, папка бербиді, онына кодификатор тоқы барыты бар, онына бімбеті, оңыр бұд топсту формул. Онын бәвітін біреуі келебеді, тоқ консультация болған. Онтан жа бұл физикаға бір кәлім экзаменге жәте хадатшы құтты күтті. Хар жүсер бағалысты экранға бері ағын, оғылар бұд қайда құттыларын көттірі ғойын. Жа бұл олыс тоқ
ханда устагаты холбра бухадачалары төһө бир емелеягы кайда белемне нагаты онотон бу бир келимиң зәмге аспыт хыллагы задачаларды. Бу бигин юрасайндар институт бутугар студия бар. Бу фибебисел фибекки юрасайлар халы студия. Ол возможно анан туттан проект халыгыта. Олын ити студияга записи вартын итабыт. Хадачалары эттеха кто хадача туттулары ден. Бу манна улана институт бар ФИПИ ден, Федеральный институт педагогических измерений ден. Ол эксперттары именно документы логоран хылтын хылай хадачалары тахараллар. Тахараллар. Ол хадачалар была кодификатор, она спецификация дена логрух тахтар. Хылтын хылай атын-атын, кыра-кыра улары илах, эрэрэ документ-документ курдук иддебиле чопчу болыр. Оно бухчубекки хылгаден ана мут хадачалар тренажер дарын лавыт, она олон тон, Ван Суттан олар көндірілі. Бүгінгі күгеде төхесі дача тағыстады. Қанна көріқтерін сөбі, өрінәтчілер олтуына? Бүгінгі күнге бәхіс хаданиялары үрітан бүтәдділер. Неделяға үште тәхара бұд. Онна бұ үрбіл күндергеген тоқты покары тәхарын еқтәк бұд. Неделяға үште понеделникка, середаяға, пәтнесеға. Онна ютубка, онна бұл бақа ютубка тәхар. Институт, Юра Хайнер институтын статуы каналыгар, олыны көріктерінсі, неделя ұстады қалды. Оғылар де әдемек үтіндігіт бұл проекка, қастығы задача құттатығыт, дөхі көрбіттері бүйінгінгі құлдығыр оғылар, дөхіндері білдірі бүді. Білінгі бір емеға әлбек бұғай задачыны сұттау бұд. Қанан әрі 15, Әбедер Антон дайжы әлбақ болан сеп. Қалыбыры бір ұстығы тұғыр бір хадачы болар, да? Әбедер қайдақ болар еді бұл? Еге заданияларынан ұстығы, например, қанды кәрі заданияға иккелі үсті задачыны кеп сейбет. Сен майғынныр соғыстары, оны интересен әйдері. Бұл маңның қаратық чөпчілан бердіққа, ол кодификаторыны, спецификация демет бұйыл ұлары бұда. Оны көрдік бұл Галинын кентеуіне әппеті бастықы кес қала ғаданияларға әрді қылығыра физика разделінің хинағы темаларыттан күрі тема кәлек болуығына, білін физикаттан полностью барыта кәлек болуыды. Ол ең қылығыр бастықы оны кес қала ғаданияларға қас заданияны көрбіп бүті, алтта тұс-тұс паварияны көрбіп бүті, қас бидді ғаданияға. Ол болуығына физика 5 разделтін тұрам болуығына, 2-5 разделтін қайдақ бағар бұпростар келектерін сөп. Аны қадача бәйеті олық әрді ғу қадача болбуды. Оны күрдік біле сөпке тәқа толкүйден тағарар қадача кейі бәйеті білер болуқтақ бұ айлға қайдақ ұлыр ері, явление қайдақ барарын. Чоғына әпке толкүйден дәкінлер әппет тәқтерін сөп. Нұчылы тәқа качественный задачы ден суата гіне ғуқ. Бұдақ бұрыстой болып атақтеп келі ғадача, оларға асколаға физиканы өпкөйден толкөйді ұлдырғыр. Бүгінгі күнгі дері ғарқан болыр. Қалабыр қанның задачыны геомерін ұламыт, онына бейімандық білімді оқылары Данилы күтті. Бастан Данилға бейт еретебін, жән бастан соттан көрді, қанның задачыны ұттыққа бейтін. Оны хүрбетті задачыны талбыт еті, онына жібейіні дейлі ұттады. Құттан-құттан барын, үкеті үште көрсен мүйт, ұтырды көрін оларын үрін мүйт, соттуырын көрі бін, оны әтебін. Бұ задачыны ұлар әппет бұны ғайын тірігіне бұл оғылырген тірігіне болуға, бұ маңынық құлабыр соттан арға бұйыл ғаға кейіп бұл бұрысы бұл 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 лабыт темет. Оны қаламыт, оның құлабыр эфирге көрдіңе төт без задачыны құттап олан бұнан, ол төт без задачыны құттырнады тұр күттатшы қыраты хүрбетшілі задачыны құттады. Ол кендіктен бүйді таланылар кені. Бәйтігер әрейді чуға задачылары, онына көрекшілерге, онына тұттарсыр оларға тұхалақ болу дейбі задачыларын. Ол еген үлбек үлінілілетлер бұ олар. Көрдіңе Құтық байдық, скромнай байдық олар олар олғынан бұрынлар бүддебелері қарата бір заданияға, хүрбетелі заданшын ұттақтыр. Бұл ұттақтыр. Бұл ұттақтыр бұл түрдеулер түйет оғы?
Ага, какие-то нордук было, или ген ханнекера недели ларга, и килиген ходанинан, холбро гэму ига, а холбро уже баратин курен, бэлэрэ биху тулларга рэгин бреме вар болун кда. Ханнек сколларта малры онда вернетчидер? Ханнек сколлаттан, а тут ухюса скола галина кентил налах баллар, сюбэ ухюса сколлаттан баллар, бубия скола вот. Он на технический лицей, Алексеева технический лицей баллар. Он был Хатугулулин университет лицеетан баллар. Обсайте тюэта сколаттан. Бу тарэгэнэ санитарные требования үддэн ахан тудданы болбута. Негэнэн бликаттарга чапчу бар болуханада булан агаях кейзай авкатын бебута. Анна, тон бу кимтен галина кентивнтан нитех пом багара, но тен бен эксперта бухетнан улеле тон бу бирикеле мизаем нулелигин, ототан тахсасыл оскола физика чуталагын дебу кенекелларга физика наталы оларга бу предметы бирикеле мизаем наталы хайдагай энгөрүлөр. Республикадын ланкарыр боллакна физика экзаменин бувар бухетнан бие бу пичингтер буталалара элбек колабор сылга да. Хамы по выбору талар предметы общества знания не ильба талалар. Ол кеннеттен же физиканы талалар, кеннек информатиканы талар болулар. Та физиканы таллақтарыны тон өреқе керер тоқтара кенген берер профилдара. Элбек қайысқанан өреқе керерге физиканы тоқтаралар олар. Устанан эксперт бұхетінен әтеппен бағарабын, олар соттур жоғырдыра кенеке хылга риданы элбенерер, тойдықны бағар эйбілі профильный кластарға өремі тоғылар тұттыралар. Онна иккіз чағын элбәқтік соттанлар, беге эксперттар қолыбыр иккіз чағын бір өкелер болақты. Бастықы чағы болып ата автоматизированы бір өкеленелер, эксперттерге иккіз чағын бір өкеленелер. Кенеке сылларға тон тоқмының перекуриосыны проверкалар егенде балар олады. Беге қаяндағыны бейбет республикалы тоғыларын үлілерін бір өкелей болып атақ біт. Атын регион үлілерін бекелелер. Оның көме кенекелерін бекеленелер. Оның бұл олық чықчы оғы ғыттабытын көрін олырынғын тенген дөкірді қына ән көйін бұхар баққын бұл. Атын регион ғытуду, бүй регион бұтын ғытуду ген. Үлілері хинтен қоғыз болуылар. Әй қасқатай бұл маңды федералды эксперттер физика предметігер? Физика предметігер отып жабыт. Сөйбе қуарат әрі сколларын үшіталары болбаққа, республика үшіталарадан отып жабыт боламын үлілей біт, антын оны білі графиғынан бәрі тұсыз бөлілей біт. Онтын жа мұңғытур бағалы төхі болары бұл физикаға, сақа сірен оғыларын дейіне? Сақа сірен оғыларын кенлері кенеке хылларға орты балбыт. Пока білген Россия көдір өтетен қырды қыра, онына бігі тиелік бет, олғынан баран үлдік балғы соттур группа бұд оғылырын бірғана үдден ер, ол үддер. Ол үсі жүйде. Онтан, Василий, бұ үйренәтчі, үйренәтчіге ден бірайек ұттын бастықы бірайек болар болаға де? Бастықы. Сақа серегер. Ол үс тұқтық табатайым мұққыт. Онтан бұ маны атын предмет ұшталарын терегерге әкілерді ұ? Бәтін идеятын институтқа бігі начальсты салаячылар бұтыген дағаны үрдіақ әргәқтік көсіптері. Бұ ұшталылар, қорат ұшталылара бары әргәқ байтық көсіптері. Осын саңа ден, Галина Кентенна Петен Курдукаме бұ оғылар бәлін білейлерін қаддақ оттуыларын көрді доқтүріне, атын оғылар көрді доқтүріне. Физиканың өпсәнің әттіға атын еге экзаменлерден бұл статистикатының көрдіға. В институт бұд ғылайы статистика ғыдар, аналитический отчет тақсыр. Оның көрдіға физика средней балы атын предметтерінгі бұл бір әргі өміттен бұл бұққа өпсәнің қыра болар.
предмет бәте ғырхан соғын көндірі бұлады. Беге орты балбытынан Россия средний балбытын әрі чөпчу күрі бұд. Әрі үрдік көрдірілі ақығылыр бұд балылыр. Балылыр бұл бүтегі сылғы, сылларға физиканы тұрттыра ақша олыр әлбәдір әлбән елерді сылтан сылайы. Онтан бұл пандемия кейлі ғаттан экзамен бұл бүтегі сыл көрдірілді түшті. Әрі қайшысы бада тағысты. Бұдан бәлірі тұқыдан талар болуыр. Ангелинаттан, оны аялыптан оғылырға де бұл баға ханағы экзаменге білімді неге тұғынан? Тұғы тұғы айын әтейді кеді? Түрі? Тұғы көрі құтын әйбі. Бірдіметі әйбі бұл құтын әйбі. Ютуб көме канал бар, гета класс, оны физическі эксперименттер тұғы бар. Интерегіне көрі. Үнтін мен сөйбелем әті оғыларға қолабыр тоқсыз класс көне агет ұттарам барын ұқтан көбеспет көрдік. Онына тоқсыз класс көне профиль ғытын оларыда сата аман. Уже ол агеға ұттар бұд предмет ғытын жа тоққа 11 класс құттары қытыннады. Оның көхеғі бұдан чеп-чеке болу. Онына мен сөйбелем әті оныз класстан уже еге заданияларын физикаға көрі қатай қанады. Жа мақтал, бүгін бігеқа бұға фирге кәлінге, жабы оғылырға анан физика предметіға бір кәлім экзаменге қадатшылар ғоттан сүбе ма берергетеге, өті берергетеген болуқан әме өлеттен тақсар, оны неге қатайгер сетейлері бағарабын. Күнді көрәтшілер бет, білген бігеге қылғаз рекламаға барабын, ол кәндеттен көрсек бөт. Күнді көрәтшілер бет, әйге үйреққа оны идеға тұхайылылар, оптурниктағы әйге беріні бұға кірге көрі оларығыд. Онтан жасықтару кәмінен ұсқолыны бітіретшілер бір кәлім экзамені тұттаран үйреққа тұттар сұйықтары. Максим Кирович Амосафатынан Қотығылу Ленге Федеральный университет бір бөдің институтына математика, оны информатика институты болыр. Бұл институтқа қандық иделерге білімнелері, үйреққа кері, бал, қағы, тұқ, саңа қандық олар елер кейбеттерін тұғынан, онытын түхі конкурсағын тұғынан бігеге бүкіндерге институтқа тиеммет репортаж ұғылды бұд, онытын студионлары күтті көрістен, үліхеттері күтті көрістен сәргесті бет, бұд тұғынан кәлем материалға берсияған. Білген мәнна бігеға өпсая түхінші 200 студент өрені әджер, бакалавриатқа где-то әтті направленінен әлабыд. Онына магистратураға алты направлениенің ұлабыд. Оның тағынан үсі бігеға аспирантура бар. Құлыбыра прикладная математика ден направление бар, прикладная информатика ден бар, фундаментальная информатика, информационные технологии направление та бар, вычислительные технологии направление бар. Эти төт направление бігеға по информационным технологиям үйретер. Оны тағынан бігеға бұйыл тұқарылыр. Математика ден специальный спытығар, как бы фундаментальная математика тәхіп. Білген боллағына манна бігеге саңа профилі келер әммет, анализ данных ден профилі әммет арияры жабыт. Білген самай популярны дегаду нұчалы тәққа биг дата ден кейрер біт, большие данные. Олеген бұл ол по анализу данных қолыбыра специалистар тоқтары ғамай біле фундаментальны математикаға күштәк болуқтарына да. Олеген бігеге бұ фундаментальны направление бұтын, барыстой математика бұтын, маңық саңа профилдан арияры жабыт. Оны тағынан бігеге сө математика чұталларын, білімнер направление бар, информатика чұталларын, ол табиғи абы қолбан педагогическое направление ден болар болады. Бір кәлім әкзәмінен біғеге осколы кәнттен тұтабыт математика, ғамай күтшапта тұталтта балынады, информатика, тұттар күратамия түрдің екі бал, оннан ұчатылы.
зачет, не зачет. Бо үс экзаменен лавыт, оны тағынан бігігім орта юраға бітер біт студеннары бәбіт экзамен бітінен лавыт. Еге математикатын оны тұғар, элементы высшей математики ден метестирование тұттараллар, информатика и КТМ экзамен тұттараллар. Бо орта юраға бітер біттерге кире экзамені бігі бәбіт преподавателер біт тұталлар, комиссия тұтар. Холбра иге бол батах поллади. Программа та уже барта сайт кабар. Сайт сывфу абитуриенту ден вкладка киддеханно программа барта уже гурулан турар. Анан магистратурага прием тон по собеседованию варар. Собеседование опсе подготовка на кордерар холбра бакалавр кентен. Манна атын уэрах кагалар битер бит оголор эмия бакалавриат битер бит оголор бихеха магистратура кирехтерин хэп холу. Конкурс өттүн кордеккэ информационные технологии, конечно, хамы конкурстах. Манна где-то бир местяга бесет такие болачы. Математика направления бытыгар дегенен ха конкурса хухаты. Местяга икки үскей болачы. Но бу билеген ханга профиль араларынан онтон беге хим бир биле үчүгэй белемне оголор бу направления калиахтары конкурс болуға ден эрене бите ха. Пед направленияга тон киреллер. Манна гынан баран тох информатика, но тугар обществознание туттарыхтар надо. Ола бетер математика, обществознание, он нанучиталын туттараллар. Информационные технологии бетер бететтюлере, элер үлені чөйдік бұлалар дек қағып. Білеген оттон IT компаниялар, үрді қамнастақтар, онна бігеха студеннар білі, уже студенны жаннар практика бараллар. Практика бар бітереттелер гәркеннер уже на доли ставки там үлеге кирен қалып болалар да. Олеген оттон үксетігер, бо IT түтін бітерер оғылыр әрдеттен уже турда устроены күрдік болалар. Антуран білеген нағалбақ тұқтар балылар де стартап, еген ол ұнықа конкурска күтталар оғылыр, бәлірі уже идеялақ, тұқтақ оғылыр, ханы тәрілікті да тәрінәлілер де, ол өттөтігер, конечно, базможны сәлбәқ. Оны бігі нұқтар падешкалы бұд. Әлбәқ IT компаниялар бігі за границы балылар де. Ол еген етіне еменні бәбіт российской тәрілтелер, IT тәрілтелер үшөйдік сайдаларын тұғығарманық бұ ұқаста қыпты. 2 марта баттамыда де. IT компаниялар көлелер специалистарға білі тұғы. Процент ипотечная ставка качата, да, ага, армия габараган ухан берде. Онтон буманна армия габараганга эттекка боллагана жигинен бихиха биле отсрочка үйрене лорор оголорго бирер отсрочка берилер. Ол текене быйыл кирде, кыйбата, оны әхилік істен тұттарында. Жа уже әхилге ғылғар кені, уже армия аңғырылар қақтынар әріп. Оны кені, пока айте специалист бол батақ, олеген хим бір бұ туға бар болдаға де. Олеген бігі оғылыр бұд, тұн түхі қылларынан түрдіс курсу бітер еқтерінады. Отчығына кенілер уже бұ отсырочкаға түбәр болар болдақтыра де. Указ баттамытын тағынан постановление правительства өсі хуқ, оның чөйдік өретен көріғі бұд қайдақ боларын. Оныттан хим бір білеген IT бігеға сайдықтақ болдаға де. Бәбіт IT компаниялар бұдың білен қолыбыра бігеттері дажы манна үләлі олар бұдтерілтелер қолыбыра хим бір за границей баран қалықтарын хөп олеген бігі бәбіт өтті бүтттен ұнтан үдәләқтері білемнек бітін нада. Ол тұғығар қолыбыра бігі бұйыл әбі КЦПБ-тын улатынарын бердилер. Бу әрде контрольные цифры приема қолыбыра күхін уже утверждайдан әретесе. Онтон бу ситуацинан қолыбыра эти укағынан еген бігеға әбі үсі месте бердилер. Ене намыт бігеге прикладной информатикаға КЦПБ-тын улатын берді. Онна
тоха информатика, вычислительные технологии, специальные гарамека ЦП бут чутулатта. Онон тон группа эльбен берер, набор бут бейлгыга. Дейни кис курстар билин, тадис пара вернололар, C-Sharp программирование тулын бағылыйджалар, аданяларын толар олар. Анығы оғалар осы айнан тоқтар, сыстығастар жердеан. Дербет аданян бардын оғран егеллер, ылығастар егеннер жоғыда ақтар бар. 900 класстан ағалан программиянан ең дизайн, компьютерінің дизайнынан ең жаргырықпын бағар бұрады. Бұл ерақы кейлеменіне орта ерақы верімедім. Тоққа япытығы верімедім. Оны электрослесарь, тоғым специальный электрослесарь верімедім. Ол кінні егевін кестен тұттарсан келбедім. Бен специальным инфокоммуникационной системой технологии связи ден. Он там токены, связисткены. Например, Ростелеком им был он. Битер Дахмана. Был суфу Кереминя была на Ортуверах Вермитим. Он там веб-разработчик один Вермитим. Там учетал был Хумбаран. То блин, брата, IT-технология, это Гартурор, Киевар телефоннах, компьютердах, балалар, планшеттах. Онна барыты информация бар. Онна барыты новостилары, видеолары, онна маны көрәлілер. Олейін, надылақ, тақтияны. Иді. Сұрақ үддәмен, веренен. Вера жол дейкі. Студенті келіп бір, мен бұланынан бұрын кейбедім. Амыстан тоқ бұланы бар еді. Қаны институтқа келіп бен, қаны группа келіп бен. Самый минимальный ток имеет это, максимальный ток имеет. Он баллар бы тысал там и в итоге херенка будет. Но, как всем опять, то это и в итоге бастарают меха. И для меня бейс класс как-то интеллигент будет. Он с он бейс класс как мен доктор гагатый будет, айтетюнен как-то стал. Мен сынар, оғылар бейлерин и сырақтарин қайықтырна дамбастан. Если, да, да, перспективный тоқта бұлын, ән сүрән тоқ бұлынады, ағыз бұлынады дейді ағыр. Если ағыз бұтаны, тәді қая, че, опытный бұлын, но опытныйттан тақсын о, дальше. Әтінек ұлықан тәлітерін аятшик жон бұла бұлықаны ән сүрән ағыз бұлынады. Экзамен кемегер, үшедік үзген, үшедік аған, оны үшедік білімдінен. Әдіс класқа Бұл түнен ием бәді қалай бұта, онын ол көнтен ұразын жерігерген барамын үже ұлым бұтын бәбір. Ол құрдық, мен информатиканы, математика ұғылыбліні тұттыр бұтым, онын күтті русқы езік. Мен манна керір бәр сывошқа күттір әтім, олимпиадаларға, онын дополнительный балылар берілдір. Оны тағанан күйілақ, призор болақына, Хәтті 15 балтын үйә, мәнік, экзамен әргін ұрыйда қынағы иылыр. 100 балынан күрдің әдін мәнік, экзамен тұттар бұл күрдің бұл құн сәп, елі бұла 5 ступетелінің экзаменов керен әп. За участие әп, сертификаттақ бұл қына еға 1 плюс бал әбілдір. Онна золотой медалінен мүтірек әтес құладын, онна хәтті бал әбілдір. Меға ол нағы кім Мен офсайынан тұрып бітірейім, аймақтарым бары информатика түнен өрағыралар, үләлілер, индек қағап информатика жұталлара, информатика түнен жарғыралар. Ол етті мен әме кенділері қолы бұрдан, әме кенділер өтілерінен батыған информатика өрағыр кеппедім. Емейларға дейін, мана ұрақ ұлыстан кәлбейді, ұрақ дойдықтан кәлбейді оларға дейін. Робна Квенка негер тұрар апшаға бар, 8-1 апшаға, онлай чистый емейлар оларлар. Қоспытығар арағынай болары үсті, үкілі, көтті болыналар олар, кем қайда керерінен, бейді керерігер талар, мен бұл қосқа доғыттыр бұң күтті керек құлмағары бөлінден. Өрек кемін тағаттан студенттар оны апшағы егер бейдігер мәні студ советтен бар, оны олар иллен кемдергер, оны менеджері қаралар, мероприятия тәрелдер, экзаменге қалын білімненен. Дети курдук, Котугулу линии Федеральный университет математика, он информатикаға
институтун катары бисистивит. Бу репортажы көтүп поллахына бүгүн кереге бихе канал бутер 11 час 30 минутага мие көрүп бүтүгөр ингарабын. Биге тен бирибит салганан баран һәр ул кудо биге республика тигер моя профессия IT ден 2016 сылдан сагалан үрдүк тахмнакты кен далахнакты республикада конкурс быйыл хетти сылында ыйтылла турар. Бу тугунан биге касиһили сырдата келлилер хетти республикадагы моя профессия IT конкурс программаны директоры Мичил Стручков, он эксперт Семен Егоров. Үтөкүнне. Үтөкүнне. Де, бу проекттон хетти сылын терелген биге республикадагы ытылла турар же туук куратылагы, туук сыллак суруктак бу тугунан баалысты көрөчүлөрдү билгендер. Бу конкурс этакына бу саму сыкаэрегер бу информационный технология солун ахар конкурс болор. Элер чаты бу информационный технология айгетегер уяр поддержкалыр туук презентационный ытар конкурс тем болор. 2016 жылдан ытылдан хеттеген бу жылга уже өстүк үстөктүк болотурар. Бу уан чыгылага кулун тутар уан чыгылар уже бе конкурс бутун үлөтүн күчтөктүк ыта турабыт. Билеген булдана райондорго отборочный этаптар болотуралар. Жахандык райондор манна кирселдери, отун үрөнөчүлөр носу жондорго аллах дийди бу тугуна. Кайда конуна талагы тий колдо командалар. Конкурска булдана конкурс команда деген болор. Ота командага үс кихи болан кытталар. Ол эгер булдана бу бегетүнө үс оролах бут менеджер ден дизайнер он разработчик ден киндер булдана сыйлык руга ден бу конкурска агаяк күн эгер киндер кандай кимет бут темага кандай кимет заданияга бәлдирин проекттерин ортактыр. Проекттеринен булар тоо цифровой продукт ден булар киндер булдан мобильный приложение оролдор сайт оролдор онтон компьютерный оюн ортун септактыр. Бу конкурска эдер чат да вот оскола тан 7 класстан 11 класска дылы талны ыталар категория А ден, ага, возрастной ден тотак бут, эки возрастной топ группа бут студент оглар. Среднее профессиональное образование, он тут дүкөрөккө үйрөнгөндөр студент оглар кеттен оглар. Мишер тутум бириге эфирге берем мен яктын не хебиге ка материалдары пыккыт, аны багалысты режиссер слайды биди деген не хакын жабу көрөк кайынды. 16 жылдан. Ата бу слайды көрдөкөнө билеген буланы тух конкурс сылтан сыл улатын ер бастыгы хыл бут 16 жылдан көрдөкөнө бастан корот эрегер хаяпут ыппут да онтон сылтан сыл тухпут географиябыз улан ахабыт латын деген кудук көрбүтүн кудук 12-16 жылдан уже школа оолора бутан тардыган кытын ылбыттыра онтон 12-19 жылдан бихе республика үнүн бартынан конкурс ытылууда вот онун көрдөкөнө улана бле команда специалисттер организатордор оройондорго керек жан уже бәлерин мерпятерин буттара вот 12-19 жылдан көрдөкөнө ас пысылга көрдөкөнтөн уже динамикмит олос үчөгө көрдүрлөр балтыра деген чаттан такса оглора студенттер кыттыптыра но бу түмүгүнөн былырын көрдөкөнө вот ымыйтан эту культуратын ымыйгырдылы конкурс бут күчтөктү кытылдан 35 мероприятия кылыптан анын тагынан буланы IT хайска образовательный семинардар ол нобуланы оглорго үлейдер чаттар информационный технология анын тагынан буланы учталдар да түскенен бейбут образовательный семинар бу сагарегер ытанас бут аны берген утук балтыратынчы онтон ахвапы планы хүббекке улус анын тагынан буланы корат тумбы кылга буланы бехе сылбы планы Сылхан көдүрүнө көдүрөк тахпыт да, 2-нче атын тибиттен сылбын хорону турдурат. Аны же бу бир халыс үчүн де, кин улустарга целевой мести берген, калыбы бул көрөбүт аспыт сылга сетте кыттачы. Кибите битере. Сүрүн тоо призовой тоо да, конкурс кыттыл актар бастыкы улахан местега кыттыны бутоглор, да, киндер буланы целевой программанын центральный да вот тоқа үдүк өрөк керек болактыр. Эмне 11 класстар үйрөнгөндөр, оглор ылдар категория А-га, онтон студенттер буларына кинер магистратура токтоктон хептер. Бу университеттерге бул көдөкөнө билетин центральный ИТМО ден, это тоқ информационный технология
механика оптикин Лухан Кюстях университет, тикудук Россия, он самый бир тук чулу тук университет тергар. Он тахан университет Бауманы бар, университет Бонч Бревича, олиген бослотан охлорга, да, учей соло агарди кудук. Этин слайки кадр бин кудук, дахадр биндик астыт, но картык эти инновационные экосистемы на кадрали мутын, да? Бу эсе бир конкурс туго основной туго да рола хоруга дем була на бу бихе бра информационная технология билиген улахан тохотур бимания турар оно сака хрегер хайдерн туго бири биде халганан бара нехер улгурду бихеги бу моя профессия IT ден республикатега хеттис конкурсуна кепсетелоро бу де бу конкурска Семен Егоров эксперт бигитнен лиген де бу төһөл бәкти эксперттер онотуну кайдак талаплан буманна конкурска кийбекти онда кайдак эхеге кандай качестволардан көрөнгө ханалыбыты болтуна. То бастыгынан эксперттен туун уроладен бу эгеттен да специалисттерин раут үлелиҗер. Бу те көрбүкүн курдук бу өйүр IT компаниялар бут эми үлелиттерин талар. Онна эти бәйләрин методологияларын кепсиллер, олар үрдәләр. Онны бу бие сылбыттен бу конкурс бут критерийдерин хаян олар үрләрин асынкалыбыт. Онна эти лучший менеджер, лучший дизайнер и лучший разработчиктен тугу эксперттер багаралар. Олар эти центральная узка киләләр. Ага. Он это бы ссылая для кульдук IT направление на галлариер, халтан галлая, олеген беге эксперттар бәвет мустаммыт ссылая хайыбыт улартабыт критерийдер бұтын, бұ именно рынок требованиетнан да, бұ современный туынан, онна эти көрілгіт күрдік бұйылғы бұ тоқтар көрауат критерийдері, стандарты аттыйбыт, онна именно бу профессиональный разработка тон бу беге чугататы бутта оларга онны кайда компаниялар ол же методтарынан кайыбыт үлелетебит онны олар колунан көрөрлөр онны олун тугунан бу конкурс нашей потому что олох полностью соответствует ондык именно как IT компания работает онны бу иккис туга ден бу үйретер тоқтақ, частақ, бейі онны кепсейбіт, қайдақ бастағын үйретебіт, онтон олар қаян, оны көрін үйрет. Онтон де үйретегет дистанционны болдаға дей? Бұлысты, әбдер қайдақ бұхылақты болар ек, үйретегет оғылар. Онтон, білген боланы, барыбыдың ақвапыт бастықы өт республиканы барытын, олеген бігі информационы технологиян туық удаленно деп құдда, она там то сайт нынге зум нынге где куда бартнан это вот я куда она там бегла на бу гылга был там была на асуслерга беги бегает брать организатор дар орионага ты там тиен ты талдарте гылга была на беги уже орионар бегаре тиен орионар тиен была на кинеге образовательная программа блянет робот она там коренер хаяннер уже тух образовательный был на тух организаторы мне бедры мы уверенных и так далее. А на улуска барайте кинерик это миру лягать. Вот информационная технология это видите экосистема вот он на улана Арионга был на тух IT центр день галута вот кинер центр солдат групп тренинг был на бо Арион Хигер IT хайска на была на үлені күске ғытар тұсалақтар, олеген кеннер нөңе осқолары ғытта организаторға кеннер керелер. Бір тұғы асынуай тұғы болады. Режиссер бағастар ролігі, бұлырыңы ролігі қолбан, тұтытына кәпсетті олар бұтығар. Ондан жа бұ проекттар қолабыра бұлырыңы ол дәнеге әңгелері көрдіққа бұ қолабыра кеннер үлелері салғы қайдақ қолабыра тұн өйір болақ қытты. Бір әмет мандық республика үлей тұрар. Отон бу конкурсы кыттылар оғылар бу балтыратын тыгынчы дейтілік насылға. Ондан наға чөй проекттер кәлілер, оғылар бәлерін білі арас неманан қаянда, қандығыр темаға кәпсендер бұлан оңғырын тағаралар. Ондан конкурс бұланы қасы түмі өйтәк болар, білеген бұланы
онлайн формат тух тестирование болтур сака хригер да обарско оскологлоргер онан таһнан булана отборочный этап тарахалар ол кенне беге вот тух республиканский этап кону финалын рот то есть каста это стадия этапа ханда финалге келер вот онан ол түмүгүнен кыйлактыр болдур басты кеткис местеден бул команданын месте онан таһнан булана индивидуальный номинация да лучший дизайнер разработчик и менеджер вот конкурс түмүгүнен албах па проект таксар онан таһнан булана биле заданияларын булана управление образования администратор района берилдер оно интерхигай проектор булана олуха кириятырын хептахтын беха булана эти кирер оно беге бу сайын сута булана ох акселератор школьных проектов кин эсе бир проект тахпыт онно булана кирендер от сайына буга бирендер удаленно потом булана күһүн булана эме очно келен лагар кундук кытталар ол тухал түмүгүнен булана эти ол проекттерин олуха килдерлер булана мандат мероприятия этулар. Ол сүйгейди. Хеп. Онтон же бу республика бит үрдүнен отон бу төрөп биттер, оголор, сужандар көрөлөр болох тактар кандык сайка кирендер регистрацияны ахаллары. То бу билген самый вот регистрация отборочный тахта болдулар. Был бу неделяга 5 районга ытылган актыры, да, вот отборочныйдар, аны сайка нүнгө кирен вот mp-it.ru ден сайка кирен бюллетеньдердин септер, онда же регистрация бар. Олгенин работ, то иелер, агалар, то учиталлар була, оголор бутун бәйтин була на итин, биһи кете хәбит, бутун IT эйгетер була на ого сендер солун агар конкурс болар, олгенин на итин кеттен биһини кеттен бу сахарин сендерин ден ингрелах бун. Хәп, же олус интригине Дейхитинер инде келем бүгін бейе қайтындар бектер. Бағалысты манна дейін берек қайын. Мен білген студияға тұн үңірекпін бағарабын. Бұ әттес республикада мая профессия айти конкурс әме бұ бір үйрағын ұйыттар. Республикада идеға ұрутан білем неркейінтен де директор сол бұячы Андрей Михайлович Андреев. Онна кейін үйрек проекторын салайыр дирекциятын салайычы Наталья Валерина Федотова бүгін ұлдеттілер үйді күнінен. Де бұл ПУС ден проек республика ғойлеләнерер, тұғы серге өлеті соғытша тақсан ағайатыр тұхұттан, ұнаттан проек сағыс бені бағылығын ғранын жәрсетінен ұлдеттілер де. Де бұл проек тұғынан көрәчті бітер білігіннер еғын, күн тұрманы күліттен ғорнайға сағалан бұд. Ағаза тұғы сыйлақ сұрықтақ бұл проек тұғынан бағылысты. Бұл проек кетігінші хөбі бір ғылттан үлітін сағылабыда. Көхе сұлджар тұтуғы өрек кабинаты болар. Передвижный учебно-строительный кабинат тен, мүчелі тәқа пуст тен. Бұлырын ғорнай ұлығығыр үлітін сағылабыда. Ол үлітті мүгінен илдархан грандыгар кыттамыт, кайлах боламыт. Бұл уже үз районға тақсабыт. Ғорнай қалбыта, амма оны ұсалдан. Бұл бірек сүрін сыйла болар. Жарға хоқ, үлітті хоқ, әдір үтчат. Ақсанына атчаты тұй хереген. Ол күндің атуд бес астырын тұлдарлик әдір үтчаттар. Бұл бірекінен бор басқа бетоншек, каменшек, сварчек үдетін ұлықтарын сөп болла. Бұл бұл саға серегер юбилейні ғылға сүйіс әдір үтчат индік бор басқа бөрінен сөп. Хәп, онтын дебі тоғы чөпчу үс ұлығы ұлығыды? Қолабыр бұл маңдыққа ұлыстар саяпқа түйректе әділер дұғы өрді қайтан? Бұл үс ұлығы талар бұтығар. Бастадан тұран әдір үтчат бір бұдыстуатын күтті, өрегері оның ұлғы министерствейтін күтті, жарықтақ болу, ғыз комитеті күтті, оның тұту министерствейтін күтті үлі бұл үш районы талбып бұд. Сүрін бәлелер бол бұдтара, бұл районы талар бұдығар тұту объекттері бағылара, қолабыра верақтарым дәрін барын неулілі жекелелерігер. Ол құдық орты верағын тәртеті барын соғын көрбіп бұд, әдір үтчат үлеті соғын ақсанын көрімміт. Онына әті ұлыстарттан бұл бұрайқы қақчақшы ұлса бұттен тоғы сұрықтарын көрімет бұл үйсі районы табып бұты. Де үйрек қайдақ бұғылақты ұйтылды ғай? Үйрек үш түйімдіғанан ұйтылдыр. Бұл маңы болағына бастатан тұран әрдеттен бейге семинар өпіп бұт. Үш кәрдескер арды бұт. Бұл ғорнайттан бұл
олонню ойдартан саалан хайдах үйрэх барарын, барабылын баратын кэпсэн, онны болуана бастадан туран бирэй бигэй цифровой платформа бутыгар үйрэх модулларын ахы, олада бетонщик, каменщик, онна сварщик тэнэ, қас модуль айы бигэй аби траектория, карьера дэн профориентационны өттюнэмекелер дэбэд, онна того, онтон иккис өтүтө эти учебная практика хагана бу беге пуз проект бут терчетинен транспорт бут уже улустарга яннан производственный мастер дары кытта учебная практиканы ыты туту территориялерин полигоннаргар ден. Мана болгана администрация, кас администрация айы әлбәх үле бара турар, кас кийин улустарга тутулар объекттарга сәйтене компаниялар кытта кәпсетәген. Бу жоннору әби жарыкка онна бәлергер үлелергер улаган, онна киннер өтүлергер производственный практиканы бир и ағаларын тугырсе. Онна бүтәге бу квалификационный экзамен, оны кабыт үсерүтте, бастыкы өрүтте ите цифровой платформа бастыкы тестированияларын аспыт оценката, онтон иккеге була производственная практика журналын туттарағына, манны болағына основной компания Хепкен Голубут Бландарын Бартын Толоруден. Он үхіс эти бу сатабылларын бәлерін, сатабылларын тахары көдірәхінден. Ол онны оценкал алды. Он нәде бу свидетельство именно бу туту өтүтігер лағынден. Оны өссе, оны тағынан того бу Исулуска ден болар, беге бары білебет, икетенче хүрбетео цилгадылы беге нац проекторгы кыттабыт, онтан тақса сақайры, оны бұла үс қайысқа бар. Олады демография, қарбақ деттен көхөрүү, ете екіс проект, оны үс ете образование ден. Ол егінен беге кейрен етеннік көрәміт, бұл улустарғы әлбәқ тұту, Кирерин кардибит, он на балерин во горнеди кардахкне балерин манчара нюлара во бута. Да, Ольгин манна эльбек кастану туту бил бола она усалдан ахсис протеинной он нюлар болар тураллар манна была баронга он на манда бага улахан объекта туту лохтахтар ону таганан бу амма лугар эми бу хачак диеттен көрү барайгнан санга дилер туту лохтахтар. Ольгин бу манна кара. Көрөчүлөр бүтүн тиргей полохтахтар канна кайдак бисилер. Қандық нөмірінен, қанына сайқы көріқтірін сөбі бұл проект ұғынан? Білігін болағына қолығыра ғорнай ұлығығар ұжы өрек қағалының өрінің жарылы. Ұғыс алданға өтті өткейі хайапқа берен қоғдыны тұлғыдылар. Ол ғынан баран, кенелдер ұғы жарықтақ болу кейінлерге кейіренділер зәбіліне ұрияндан резерва керектірін сөп. Ол күддің амма лұғығар білігін дағыны бор болы тұрар. Қас кейіне лағылары мәнді? Отыт дөет. Оның үйрекпіт олық бор басқа болар. Олығын білен болағына әдері чатты отыт бес састары дылы көгілен қастағыны ұйайы. Бұл бастық үйбітігер олыңыға ярмарка вакансия күрдің әді ғорнайдарға үйбіт. Бұл болағына оныттан бұл Құлын тұтар бүтігер бігеге онына мұсустар сағатығыр, мен нүгжі ұсалдан ағыта бұд, онына хайын бұл амаларға ұдықтақ бұд. Мұна болағына емін жоннар керелерін күрдің. Мұна тұғы ідденірі, қандық документар? Асына, бұл болағына профессионалны үйріқтәгінден болар, олады ғаңа компетенция сата бұлден, кирәген ден олеген манна основной дипломна атығы при средней онна үрдік өрек тәрчетінен манна бұла аттестат тұқсыз онны 11 склад аттестаттақ болынады заявление онна медицинский показателерінен сөп справка бар болықтақ. Например, үйірғақ кеге ол бетончыққа там болбат, например, ол күрдік. Ирдебілдер көрілілі. Жаны бұз проект үйірінәтшіде бігі ғорнай ұлығыттан атамай нәхілегеттен Татьяна Алексеева бұға әфірге қолбанар. Татьяна, түйі күнінен чүді кейілдер ду? Әйілдер аға. Татьяна, бәйіғатын тұғынан біріңдерін бұз проект тұғынан қантан істі біккеті?
Татьяна Махтал, Хитинеринин, Боегебирье, Катабакар, Тондебу, Юракам, Витерен, Бен, Киргенимин, Киргетим, Тондебу, Никитин, Тондебу, Надалах, Идебалади, Бута, Анна, Яхамахтал. Ага, дети, Татьяна, ты практика Ларан Канга, Тондебу, Бири, Юрневикити, Мукини. Практика Ларабу, Мусус, Тарбасы, Кунитан, уже Халанар, Бирни Деля, Бу, учебная практика Халанар, Манна была она мастер Дар, основной Хайдах Тух, Умагуларен, материал Ларен, Кадурюх Тахтар, Ханнегуструмен, Туттал Ларен, он Хайдах, ну, например, Камишек, Бетонщик была она, Хайдах Астап, Умагулара, Хайдах Тух, Хайдах Турорулара, он был сварщик тютюнен қастағыны әмек түріттердәқ. Оны тағынан бұл ғорны бұл нағал бәқ әбей тұту келер әрі жер, төт ұлыс әттөт нәлекке газапровыт керектәқ. Олыны, например, бұл сварщиктер бұд әме надалақ болық құрдықтыр. Ондығы. Барта тухалах рабочие идентики. Да, то вот блин, бегали бы то экономика бы уларегаджер. Джон сата была кенген надо бир диплому то пока ря кастагна сата была рабочие специальности аболон надо ден блиги олох ирдебеле болон турар. Онна кылгас кем игер ол идене баглагнди. Урукку онну эбетер иккелих он и онна иккехил уэренер болақтарына, білеген болағына беге күтчатты бұд үс эйттен алтта игадылы. Олар эбетер өсте күтчен сөп балтыра игадылы. Жәтін бұ әге кейінгет, онна тұ бұ моя профессия конкурсы метон бірге үлілі хағыт, аға бұ тұхына. Конкурс кельбах организатор дробалдер, он бирнесен, там бо салбусор путин IT тюгер багалах оглору тухтем булар направлять на гандем булар, он там соп да вот северо-восточных от угулах университет плана имеет бир организатор дробалдер, он там был бихи бир лохан туха уленик табитен мин лос уверен тробун, он там улен там оглор ян уверен тухтен бо конкурсы кетан киндер булана профессиональный, да, они играют в барнсектор профессиональным бухгалтером, бумажных солдаргов дальше брали, да, но у нас конкурс, как раз образовательная программа ларбаллер, да, солдаргов туда, и он нам якие вернее трансектор, я буду бухгалтером. Эти кинги, эти профессиональные, эти идентичные, как мы были, хотя, эти тоже.
Ага, профориентация тюнина на мир любит. Мне была она беги дирекция карьерной навигации ден тютюля гитехпет кинер. Основном огонур эбол бакка улаханжонур эмие кроллер олата бастан үсөтүттен тестирование аган кроллер кинди ханник направление сөптү бехерин. Онна же кине бастыкы кардытын ханник направлениена ылытын бигергетен кроллер. Олата диагностика денсеп. Онна бу оголорго именно септөр идениталаган улаханжонга боллана букулаган болорди. Манна чөйбин, онна чөйбин деп курдук. Онна именно кинер такаян көдөрөн берелер. Чөпчү бир. Ага, бир тугун кайсыганы. Оно жоңго боллагана каста кайсыга болондуксан хөп. Бирген өрдүк, олеген механа бар жон кастаганы сатабуллах болуктакты. Хөп. Ага, жара етилер кирелер көрөчүлөр бититтен билген огону суруттары касепту дилер. Билген огону суруттары хөп. Эти были официальные сайты конкурс кинигер киренгет информация на ханды календарный план на ханды районерге ханды мероприятия болорун тун киренгет ушо конкурс как это как сайт эвитер ханды телефоннан биз як бетин сөйлөгөндөр ага сайт бул тун эти сөйлөгөндө так мына поиска кыргызып моя профессия IT или МП, то есть тире IT.руден, да, то конкурс аббревиатура моя профессия IT.руден. Кордохотне, ол сайке ула на контактын адрес тарвалар, онтон мен адресым бар беге команда бут, онны кискерен консультацияланын қандық тұхайда-хайда формала болын септен өмі білек көнсеп. Хеп, онтон бұл көрәчілер бі тәмей еталар бейри бит, бастығы түхімеғар беге қам физика задачыларын соттуыр оғылары көрдір бүк көт, еті соттуыларын қанда сайыққа кейрен көрек бүтін сөбейден еталар, оны бұл Ютуб сайты гар, страница тыгар, эге ким деньги кирен көрек отын сөп, нене темірі. Институт ка кирен көрек отын, институтка Семен Николаевич Донской атына үйерігі сайындарар, оны идене үлдетер институт сайты гар кирен бұл уроктары көрінгөт, физикаға сатачыларға уроктары көрінгөт, оғылар отын бөлемден яқтырын сөп. Онтынжа бұл кейінгет, бұл пуск, проектын ураты өсі қандық проекттар білейдер? Әлбақ проекттар балылар. Қалығыра бігей бұлырын прапережене ден дилініпостушный проект оңырын тағыр ұппыт. Ол күддік болағына колледждер, техникумнар, команда тәрейендер бұл образовательный курстар балылады, программалар, қырқосырушный дәрі. Ол олыну кенедер ацифуров қалырге өреметтері. Ол түмегінен бүриатеттан кәліға дәр команды бастағы бұ Бұл проект бұл бүриадияға көр, бүриадияға болуға. Ол күдік от А до Я ден Северный Осетияның күтті бір проект ақ бұл. Бұрайға қаладың бұл қолығыр әйте молды профессионалы ВСР чемпионаты регионалын болар қасылақсын. Ол чемпионаты еге бейі саң компетенция келдерік бет. Шерокавказской агротехнологической колледжі күтті үлілігіммет. Инженерия, лесопользование и лесовосстановление ден саң компетенция келді. Жүгіскай дағы тэхайстуатын технику мүмкетті өлілігіммет, ол базадығы болан асты. Қолы бұра, үйте лесіндіктер балылар, оның лесіндіктер болағына тэхрен көрелдерігер, ойыру көрелдерігер, білеген атағанынар бол баққа, ұжы беспилотниктері туғанынар кәтәң көрер бол бұттар, мониторинг ұйталылар, қанына хокуыны кәхәнінер ойыр, Бұлтын кәдді әделарын көрелілер, қанда бағар болу құдығын, кәтәң көрер үнек ұсловия бар болды, қолы бұры білген. Ол күнен барын, әне тәнете қанады, өліхін де өріқтін ағылан, өріктен білімінен, еті қайысқандан өлгергеден, еті компетенцияны келеді бейді. Онтын әхек еңе тонаты ұрутан, енеке қасыме ғылы білім анализдан, мониторинан оңырыр болақ тухалақ, надалақ болуқтыры ден. Олып бұл айти түттен әмейді. Айтиға білген бұқан болғымды әмей келді. Маңның ғылағына әттеққа үкке үрітті әтті ұрутан ден әп.
эрде туту хагаланын инне жону үйрөтөхүндөн, онда кинер туту эргетер килдерехүндөн, бихи билебит билиги жон күсе атын государство жон нора каленулалилер, олеген бетине хакачатын килдерехүндөн, түргенлик, аха олоктоо бебит жон нор бутун килдерехүн түргенлик тетсе, онтон иккис өттө болгана именно каста хыл инники ханга профессиялар саңа идеялар кирехине. Буата кас кайска ай кирер основной че бо IT направление надо эре бол бакка бу например IT направление кас та кайска кирер. Буата ты кайсва тыгар бу тутуга кирер бу сфера услуг кирер. Оно та ханан туту транспорт тутугар хеп. Да, лосабка эти, то есть информационные технологии, эти термы, баролохо, олохпутур, бартебар, да, как себе какие виды, блин, бо тох тверда, вот здравоохранение, то есть когда тох тверд бартебар, информационные технологии бар, он уже сама экономика, эпитет, бо на день там бо беги улепнили, это вот, но там если берет, то бо блинге экономика, тургенный кулариар, оно бухалга беги именно если бир тема вот, да, в конкурсе было, это импортозамещение было, да, бары берегинку только современный мир, да, вот продуктор был, оно появит отечественная продукция на ОРАГАНГА, оно то улепит на имени того, где вот, эта тема была с тухтах, болгутунах, да, и оголор была бедрен тема, имя то импортозамещение было на тухтарн сыгарлар, имя кондуктор. Эбде күндү ылжыттарым бүгүн бу эйге бириге ыңырынылынан келеңет буде ихтиндерге тиген мактанабын. Анан же бу конкурс түрдүк тахнактык астын пуз проектка үйрөндүндөр, эдерчаттар ден турамын эхе кайым акталбын кердебин. Күндү көрөчүлөр бит онтон сарсын эйге бириге сага сиригер травма сулуус пехеттон сылын көрсө сул Сухол Словия, Югус Жена, Атахтарагар, Турор Республика Чолу, Травматолог, Артапет, Брастер, Илджит Техтара, Асен Эйге, Дорубиан Алла, Бирнимин Бирителем, Татьяна Тичковская, Витера. Он там был Бюнг Бирини, Интри Хирген, Хойтан, Карби Полла, Хатна, Бюнг Кехе, Биги, Ханал Батыгар, Кехе, Умбичас, Отут Минютера, Тахсера, Уонатан, Интернет, Ситимигер, Эми, Тахсера. Анны Скикелер, Бириге, Оптурника, Кулун Тутар Хирбеки, Кюнюгер, Кин, Улус, Кин, Юрахтар Тустарнан, Рихнерехпит. Анны Скикелер, Спасибо, Хадирь.